Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian yang kedua, doa iftitahin adalah doa iftitah. Jadi setelah takbir, jadi Allahu Akbar. Jadi takbir itu hukumnya wajib. Adapun mengangkat tangan hukumnya sunat. Adapun berniat di dalam hati hukumnya wajib. Berarti sembahyang itu mukaranahnya 3. 1 rukun kalbi niat. Kemudian yang kedua rukun kauli takbiratul ihram, ya kah? Gitu tak. Jadi Allah. Kemudian ada gawian fi'li, cuma fi'linya sunat. Raf'ul yadain, mengangkat 2 tangan. Jadi 3 buting tepe imbai. Perkataan, perbuatan lawan hati. Jadi Allahu Akbar. Nah, kemudian apa pulang sunatnya? Ini sunat nih. Yang kedua adalah doa iftitah, doa pembuka sembahyang. Nah, berarti menunjukkan sembahyang itu memang aslinya dasar doa. Jadi as-shalah doaun kulluh. Sembahyang itu isinya seberataan adalah doa. Jadi as-shalatu du'aun kulluh. Sembahyang itu adalah isinya seberataan doa. Doa itu ada 2. Ada doa su'al atau ada doaul ibadah. Kalau doa su'al itu berarti muntong berdoa. Kalau doaul ibadah itu sakilas kayaknya kada meminta, cuma halnya meminta. Berdiri, rukuk, sujud, i'tidal, itu sebenarnya bentuk doa, cuma doa dengan hal. Itu nya ada orang tuh sekalipun muntung kada meminta, cuma halnya meminta. Ya Allah, anu bajunya buruk, capalnya lain sebelah, kanan lawan kiri, nyata lain sebelah, anak pagat gitu nah. Jadi oleh karena itu bujurai muntung kada meminta, cuma halnya meminta. Jadi sebenarnya sembahyang itu seluruh isi sembahyang itu doa. Oleh karena itu kan as-shalatu lugatan ad-du'a. Sembahyang secara bahasa adalah doa. Timbul kaidah kita as-shalah du'aun kulluh. Sembahyang itu isinya full doa. Full doa. Baik itu ngarannya doa us-su'al, doa dengan permintaan, atau doaul ibadah, atau doa bentuk hal, bentuk ibadah. Karena ibadah itu isinya doa, harapan. Oleh karena itu kan ad-doa mukhul ibadah, ya. Doa itu otaknya ibadah. Karena setiap orang beribadah itu pasti ada harapan. Ya Allah, baca Waqiah. Waqiah itu sebenarnya doa. Napa gerang? Mudahan murah rezeki. Baca Yasin itu sebenarnya doa. Mudahan salamatan dari bala musibah. Cuma doanya dengan hal. Sekalipun kadada doa khusus. Mudahan paham insyaallah. Nah, dinta seberataan bentuk doa. Nah, kita lihat iftitah. Kalau iftitah ini doa juga. Doa juga, cuma doanya doaul ibadah. Nah, yakni Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Nah, di situ bakuma anu doa iftitah tuh paling handap ingin sita. Enta punya hendak digarisi seret sama itu. Itu doa paling handap. Usahakan bu untunglah doa iftitah nih jangan kada dibaca sekalipun sembahyang sunat. Punya jangan kada berdoa iftitah. Ulun lihat di dalam Fathul Mu'in doaul iftitah itu jar abdalu minas surah. Itu lebih abdal daripada surah. Seandainya kita membaca doa iftitah
Imbah tuntong iftitah baca surah, rukuk imam juhur lawan asar nih sembahyang begamat kadata baca surah, atau sama ini baca Fatihah lawan surah, pilih mana? Pilih iftitah dengan Fatihah dibandingkan daripada Fatihah dengan surah. Alasannya apa? Alasannya karena surah itu buuntungnya kawa ditandar. Nya surah itu kawa ditandar ke rakaat ketiga. Surah itu sebenarnya kawa ditandar rakaat keempat. Contohnya kita masbuk. Kita masbuk. Masbuk. Apa pundukannya amalan masbuk? Rupanya ada padilah kok. Padilahnya terkenal. Anu minal masbukin. Anu sayyidul masbukin. Nggih sayyidul. Jadi punya masbuk, apalagi masbuknya 2 rakaat. Itu bu untungnya rakaat ketiga tuh nah imbah Fatihah walad dalin tuh jangan rokok, pian baca surah arah kawan rokok cucuk aja tapi imbah masbuk 2 rakaat lawan kawan, kita hanya rakaat ketiga kawan sudah salam arah amalakan surah. Jadi surah itu kawa ditandar ke rakaat ke belakang pintu. Kalau 2 iftitah kada kau ditandar-tandar lah, ngatakanlah. Jadi sekali lagi 2 iftitah itu lebih abdal dari surah. Alasannya apa? Karena surah itu boleh ditandar ke rakaat ke belakang. Mudahan paham insyaallah. Nah paling kurang iftitah Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Nang kita pengulir tuh nah dinta seret berangan ini berang asal beiftitah. Asal beiftitah jangan kada nang langkar tuh sampai habis bang. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Jangan tepu huruf lah. Nya musyrikin tambah hima maknapi. Jadi wa ma ana minal musyrikin. Kalau muslimin wa ana minal, jangan tepu huruf. Wa ana minal musyrikin ya. Wa ma ana minal muslimin. Nah itu bakapiran. Anu perhatiakan bujur-bujur. Nah kita lihat anu maknanya masing-masing. Mudahan diberi Tuhan sembahyang khusyuk. Jadi mun kawan yang kita baca itu kita pahami, kita tadaburi, kita artii. Jadi sembahyang kita tuh kukus dinta. Jadi sembahyang tuh jangan mahayabang kalayan, jangan mahayal kalayan. Ada nang mahayalnya kajauhan, mahayal ke Jakarta kan kajauhan. Kalau hayalnya seorang haji di Martapura jangan dinta. Allah Ta'ala itu lebih dekat daripada urat bulu kita. Hablul warid. Allah tuh lebih dekat daripada penggulu kita. Jadi kada usah memikirkan yang jauh pada awak, pikirkan Allah aja. Paham mandirolan? Atau kita nang orang awam nih pikirkan yang bacaan sembahyang aja, jangan memikirkan yang di luar sembahyang. Jadi pikirkan sesuatu yang ada di sembahyang, jangan memikirkan sesuatu yang bukan gawian sembahyang. Kita ini terkadang sembahyang itu Allahu Akbar. Nah sudah mulai dah. Nah apakah nang timbulan tak? Nah jadi mudah-mudahan kita kawa ditolongi khusyuk amin. Ini membantu khusyuk nah. Makna Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. 3 kalimat. Allahu Akbar kabira seret. Walhamdulillahi katsira seret. Wa subhanallahi bukratan wa asila seret. Berarti 3 kalimat. Adalah makna firman Allah Ta'ala. Napa firmannya ya? Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Artinya dan bertasbihlah kamu wahai Nabi Muhammad. Dinta. Munya disuruh Nabi berarti kita juga karena suruh buntungai. Dinta. Jadi setiap sesuatu yang diperintahkan ke Nabi itu jadi perintah kepada kita umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jadi perintah tak? Jadi oleh karena itu Nabi Muhammad tuh gen membaca salawat sidin lawan sidin. Nabi Muhammad tuh gen memberi salam kepada diri sidin. Nabi Muhammad tuh beriman lawan diri sidin. Kan kita disuruh beriman kepada Allah. Kita disuruh beriman kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammadnya bang, Nabi Muhammadnya pun beriman kepada diri sidin, bahwasanya sidin itu seorang nabi. Amailah. Nah, tetap. Kada boleh unda kada nabi jar, kada mau. Kada boleh. Nabi itu mengimani dirinya nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman. Kata-kata orang beriman tetap buatlah Nabi Muhammad. Tetap buat. Berarti Nabi Muhammad wajib kada membaca salawat. Wajib. Mengapa gerang? Nabi bersalawat kepada dirinya seorang. Oleh karena itu Nabi kita sembahyang sama. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sama. Nabi kita kan memberi salam, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Padahal siapa tah? Nabi kita juga. Nah, jadi kayak gini, setiap sesuatu perintah kepada Nabi Muhammad itu pun jadi perintah kepada umat Nabi Muhammad. Nah kita lihat, artinya bertasbihlah kamu dengan serta memuji Tuhan engkau ketika engkau berdiri. Maksud berdiri itu berdiri sembahyang. Kan orang sembahyang itu berdiri. Nah membaca tak Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nah ini mengamalkan ayat wasabbih bihamdi rabbika hina taqumu. Hina tuh ketika, taqumu tuh berdiri betul atau berdiri sembahyang gitu. Nah, jadi oleh karena itu itulah barangkali ada ulama tafsir ma'arti'i mengapa jadi doa iftitah ada yang memadahkan wajib. Cuma muktamadnya doa iftitah itu sunat. Jangan dipenghawai sunat. Karena sunat itu menurut kita Imam Syafi'i, menurut ulama lain hukumnya apa? Wajib. Seperti jangan dipenghawai sembahyang witir. Witir tuh sunat juga aja. Jangan dipenghawai sembahyang witir. Witir tuh bujar sunat, ujar kita Syafi'i. Cuma pendapat Abu Hanifah apa? Abu Hanifah tuh witir tuh wajib. Mun kada witir berdosa. Nah jadi oleh karena itu sekali lagi jangan dipenghawai sunnahnya Nabi Muhammad. Karena pendapat ulama lain sunnah itu hukumnya wajib. Mudahan paham? Nah, jadi mun ada ulama berpendapat doa iftitah itu wajib. Wajib hukumnya. Nggih, hukumnya wajib doa iftitah itu wajib hukumnya. Dalilnya ini wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Wasabbih fi'il amar kada? Nah, wasabbih itu seret itu fi'il amar. Al aslu fil amri lil wujubi. Asal pada amar itu adalah wajib. Ini barangkali istinbat. Karenanya kan tadi jelas pahaman aja. Minta. Cuma nyatakan tetap mazhab kita Syafi'i doa iftitah itu hukumnya sunat. Cuma ada sebagian ulama memadahkan doa iftitah itu wajib. Kesimpulan sama ini, jangan dipenghawai doa iftitah. Jangan sunat juga aja. Jangan. Karena ada ulama lain yang memadahkan wajib. Karena fi'il amar wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Nah, dia tetap paling kurang tadi ingin nang bukrataun wa asila tuh paling handap. Jadi mudah-mudahan kabliyah kabadiyah, sembahyang duha, sembahyang tahajud kah, sembahyang isra, sembahyang witir kah. Mudahan jangan meninggal Allahu Akbar kabira. Nggih, sekalipun sunat ujar kita, cuma ujar ulama lain hukumnya
wajib. Jangan ditinggal iftitah. Bahkan ulama berpendapat iftitah itu ada yang memadakan lebih abdal daripada surah. Alasannya apa? Karena surah bisa ditandar ke rakaat ke belakang. Yang penting jangan tinggal iftitah. Iftitah dengan Fatihah. Imam rokok, arah kada baca surah. Kena rakaat ketiga baca surah. Sama itu. Nah sudah. Nah ada ulama tafsir pulang ma'arti'i wasabih bihamdi rabbika hina taqumtah. Itu ujar ulama tafsir berpendapat itu adalah amalan ketika hendak berdiri. Punya setiap kali berdiri. Hina taqumtah, kabilakah waktu berdiri? Hina itu jaraknya jarak zaman. Zamannya mubham. Itu kalau kita belajar nahwu. Hina itu jaraknya jarak zaman. Cuma zamannya mubham. Mubham tuh apabila. Punya hina takum. Apabila berdiri wasabbih bihamdi rabbika. Sama itu beruntungnya. Jadi oleh karena itu ketika kita bangun, nah jadi ada ulama berkata bacaan hendak berdiri itu subhanakallah wa bihamdik. Kita dengerin subhanakallah wa bihamdik. Bisalah dicatatlah. Paling handap subhanakallahumma wa bihamdika. Subhanakallah humma itu tasbih, wa bihamdika itu tahmid. Kan bacaannya wasabbih bihamdi rabbika. Jadi dua kalimat subhanakallahumma wa bihamdik. Nah, bangun kita kan makan berduduk ada. Makan berduduk mun hendak berdiri sambil berdiri nah. Subhanakallah wa bihamdik. Nah, punya makan enggak? Mutalaah kah? Nang apa pian gawian pian duduk munya hendak bangun amalakan Quran ini. Nah pembacaannya subhanakallahumma wa bihamdika. Pamela? Nah dinta. Jadi sambil berdiri. Subhanakallah. Sambil berdiri aja sambil berdiri. Subhanakallahumma wa bihamdika. Karena duduk ulang. Nah apakah diulah duduk? Karena munya berdiri baca ulang subhanakallahumma wa bihamdika. Sebenarnya ada lagi nang panjang itu paling handap. Munya panjang jadi kafaratul majlis. Napa nang panjangnya? Subhanakallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Itu biasanya dibaca ketika kafaratul majlis, tuntung majlis membaca doa intah. Mengapa gerah? Karena kan tuntung majlis itu jangan berdirian bubar. Nggih, mudahan paham insyaallah. Insyaallah. Ini ilmu nih. Mudahan mulai malam ini kita niat mengamalkan. Ini pajian nih. Pian munya kadah apa nang sapanjangan subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik kadah hafal umpama madanya mana nya kada tamahir nah kada tamahir nya ngaran kada tamahir itu kada biasa munya rancak dibacai anu khifah ringan jadi muntongnya nemu ulah barat tuh jarang tak amalakan. Punya setiap kali bangun paling kurang lah nih kayak nang Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila tuh paling handap doa iftitah nang langkar tuh sepanjangan. Nah sama tadi paling kurang setiap kali berdiri baca subhanakallahumma wa bihamdik. Amalakan Quran wasabbih bihamdika hina takum. Setiap kali berdiri baca tasbih, baca tahmid. Sama itu untungnya. Subhanakallah wa bihamdik. Munya perlu kita bakandaraan. Kita bakandaraan, munya kita bakandaraan bermobil, nyupir kah? Munya naik ke gunungan. Ya Allah, naik gunung itu nah. Baca doanya tuh subhanakallah wa bihamdik. Insyaallah kada tak undur. Cuma gas kuate. Paham insyaallah. Naik pesawat kah apakah? Punya hina takum setiap sesuatu naik jangan kada membaca tasbih dengan pujian lawan Allah. Pintar. Mudahan ditolongi amin. Pintar. Cuma ulun sanangai juga nang kaya rajin lah, kayak kita saruan, menyelamat, ma'arwah lah. Biasanya tuntung makanan, rajin ada nang hendak bulik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
Belikan terajen tak. Nah tuh langkarai juga. Karena salawat itu ulun lihat di dalam kitab As-salatu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam itu taqumu maqamad doa. Salawat lawan Nabi Muhammad itu menampati seluruh doa. Kita nih kada hafal doa mendua. Sabuting je pasan ganti salawat. Doa baca ramen kada hafal, doa menguruk baju kada hafal. Ya kalau doa ketika hujan kada hafal, doa ketika mendengar pantir gutur kada hafal. Belajar Askar Nawawi, belajar di sekolah ada iyah tuh kan doa belajar. Cuma kada hafal. Kita nang hafal doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana. Itu belum masuk sekolah hafal dengan itu. Doa hendak guring bismikallahumma ahya wa amut. Itu jenang hafal. Ya Allah, nang lain hendak kada hafal sama ini aja. Mun kita nih kada hafal doa ganti lawan salawat. Jadi baca ramen bepupur Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kada hafal doa baca ramen. Ya Allah, memuruk baju kada hafal juga. Nang alhamdulillah dikasih aja saubat kada hafal ganti Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dia sama itu. Sudah. Dan kalimat takbir yakni Allahu Akbar. Ada kalau Allahu Akbar kabira itu adalah kalimat tajalli. Tajalli itu artinya nampak. Seperti matahari. Jadi Allahu Akbar itu kayak matahari. Menghapus segala bintang. Matahari itu untungnya bukan menghapus ambayang aja. Jangan ambayang, cahaya aja dihapusnya. Saking hebatnya matahari itu nah. Oleh karena itu kan dapatnya cahaya matahari, bintang itu kan bersinar. Coba lihat matahari timbul. Jangan bintang bulan aja kada bersinar, nong gonol atau bulan, apalagi nang halus-halus bintang itu. Dapatnya matahari nang lain terhapus. Jadi Allahu Akbar itu kalimat tajalli. Tajalli itu sifatnya nampak. Kata-kata nampak itu menghapus selain matahari. Mudahan kita sembahyang khusyuk, amin. Tuh sambungannya. Segala bintang. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wasbir wa ma sabruka illa billah. Artinya, dan sabarlah kamu wahai Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Nabi kita disuruh sabar. Karena di dalam kitab itu sabrul imam, sabrul ra'iyah. Sabarnya seorang pemimpin menjadi kesabaran bagi rakyat. Munya kepala ada sabar, di mah hendak buntut sabar. Ramai Allah bentang. Oleh karena itu isbir ya Muhammad kama sabara ulul azmi. Ditata. Jadi kita nang Tuhan ini disuruh sabar supaya melajari lawan nang anom-anom sabar. Munya kita nang Tuhan ada sabar, nang anom makin nyai kada sabar. Sudah paham pian? Gitu. Tuh nang di pesawat terbang tuh kan munya nang pesawat tuh beguyang, tuh bebuhan apa tuh ngarannya nang bebinian tuh apa ngarannya? Parmugari itu tegetok bebuhannya tuh betal bener. Kada betal bener. Gitu. Betal bener tegetok bebuhannya tuh. Bukan munya beguyang itu nah tarubuh inya ke bawah, inya kurihing aja. Inya kada boleh menampakkan takutan tuh kada boleh menampakkan karena munya bebuhannya takutan. Kita pulangan manjur naik pesawat takutan. Jadi sama itu model kayak itu kan. Oleh karena itu Nabi Muhammad disuruh sabar, subur. Isbir ya Muhammad. Wasbir. Nah, sabarlah kamu wahai Muhammad. Itu taklipun ya. Taklipun itu artinya perintah. Sambungannya sama ini. Wa masabruka illa billah. Dan tiada mampu kamu sabar kecuali dengan pertolongan Allah. Namanya takripun. Takripun itu artinya makrifah. Inilah disebut tajalli. Jadi andaknya tajalli ditakrif sih. Nah, dinta.
Mudahan jangan merasa berisi sabar, amin. Mudahan kita pemurah. Mudahan jangan merasa pemurah. Yang pemurah itu sifat Allah. Cuma tajali, kisah tajali kalau cuma tajali ke kita. Sama ini Buntong supaya paham pian ditajali. Sama ini. Wasi. 4 batakon, wasi itu dingin panas. Ulun ulang nah. Wasi itu dingin panas. Wasi dingin. Wasi itu kan sifatnya dingin. Api itu dingin panas. Munya dingin api apa? Itu api neraka. Api neraka ada dingin Buntongnya di kitab tafsir tuh ada. Jadi lucu juga lah. Jadi Tuhan tuh ada menciptakan api neraka tuh 2, panas bener, dan api neraka tuh dingin bener. Itu di dalam kitab hadis tuh dintuk. Itu tak di kitab hadis tuh. Jadi api itu adang dingin ya nang sedina Ibrahim menggigil keluar pada api. Nah, berarti api itu di dalam neraka ada bentuknya dingin. Cuma dinginnya siksaan. Lain baradan salama, lain itu baradan gairu salama. Ada salamat itu tak. Nah, iya nang keluarnya minta izin ya Allah. Minta izin ya Allah, kada tahan nah. Api neraka aja kada tahan lawan panas. Api neraka aja kada tahan lawan dingin. Umpat behinak ya Allah. Umpat behinak. Ujar Tuhan ku izini ikam behinak. Lalu api neraka itu behinak setahun sekali. Si dingin setahun sekali, si panas setahun sekali. Oleh karena itu di Hijaz di kota Makkah munya dingin bener. Mun kada tahan keluar darah di sini di hidung, di telinga. Jemaah umrah tuh dinten. Itu sebenarnya baraatul istihlal, cuplikan api neraka. Api neraka tuh ada dingin bener. Di Makkah di Madinah tuh pulang punya panas bener. Inya umpat behinak satu umat ke dunia. Ya. Lah itu di kitab tuh itu. Jadi ulun kan asalnya bingung juga. Adalah api neraka tuh dingin, sakanya dasar ada. Terserah kuai gitu kan. Jadi Tuhan tuh mampu menjadikan siksaan api itu sidatul barat dengan sidatul har. Paham kalau Buntong? Nah dinta. Mengapa yo di Makkah di Madinah munya panas bener, munya dingin bener, supaya orang Makkah Madinah ingat akhirat. Ingat neraka, jadi takutan maksiat. Paham ya kalau? Nah panasnya kayak apa di kubur, kayak apa di neraka. Lalu sembahyangan, lalu beimanan, nintu kehendak Tuhan tak. Madahal satu umat aja. Uapnya aja keluar neraka tak. Neraka aja kada tahan menyandang. Nang ampun diri seorang tak. Umpat behinak sawat ke dunia satu umat. Ya nang dingin bener tak. Ya nang panas bener tak. Nah di tubuh untungnya. Allahu Akbar, mudahan kita ditolongi Tuhan, amin ya Allah. Jadi kadada sabar. Nah jadi bebulik pulang. Wasi dingin, api apa tadi? Panas. Si wasi ini beparak, si wasi nang dingin beparak-parak ke api. Beparak ke api. Kadalawas wasi itu apa nah? Kadalawas wasi itu apa nah? Panas. Japai hawasi, panas. Tuh panas di wasi itu namanya tajali. Si wasi jangan sombong. Ujar wasi, unda panas tahu lagi kang. Muha aja ape. Ampunku tahulah. Paham pandirolan. Jadi sebenarnya wasi itu kadada mempunyai sifat panas. Cuma panas di wasi itu adalah gambaran tajali sifat api. Paham ya kalau betul? Nadinto sabar wahai kekasihku Muhammad. Cuma ingatakan Muhammad lah. Ikam kada kawa sabar kecuali dengan pertolonganku. Umpat betakon. Sifat sabar itu sifat siapa nah? Cari asmaul husna. Ada kalau as-sabur. Yang keberapa tuh? Ke-90. 9 yang terakhir. Coba jingok pian 99. Yang paling buncu. Yang paling nyaman mah ingatnya buncu. 99 yang terakhir ada kalau as-sabur. As-sabur itu ngaran asmaul
husna. Apa? Allah itu orangnya sabur, penyabar bener. Penyabar banget. Jadi Tuhan tuh untungnya Masya Allah. Adalah orang ada sembahyang. Adalah orang maksiat. Diberi makan Tuhan lah. Ibarat kali makan Tuhan tuh kan ya Allah ya Rabbi penyabar, sabar luar biasa. Mudahan kita tahaluk bi ahlakillah. Jadi kita nih kan ada isi sifat sabar. Sabar itu sifat Allah. Cuma mudahan kita katuju beparak-parak ke Allah. Nyemunya mau beparak-beparak ke Allah. Sifat sabur tuh tajangkit ke kita. Nang kaya si wasi dingin. Mau beparak-parak ke api. Maka si wasi itu mau panas. Mudahan paham. Siapa orang yang parak lawan Tuhan? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi oleh karena itu Nabi Muhammad diperintahkan sabar. Cuma sabarnya Nabi Muhammad itu tajalli sifat sabarnya Allah. Nah, dia buntung. Jadi kita kada sombong, mudahan kita alim. Nah, ingatakan tajallinya aja itu tuh. Nang alim itu sebenarnya siapa? Allah. Jadi kita jangan sombong lawan kealiman. Mudahan kita sugih. Ketika sugih mudahan jangan betapak dada. Karena sugih itu sifat siapa? Sifat Allah. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Selain Allah hina. Nah, sama itu anunya ilmunya itu tenang. Jadi oleh karena itu sekali lagi mengapa Allahu Akbar? Supaya tertanam di hati kita menghilangkan selain Allah. Bulan aja hilang, bintang aja hilang, dapatnya matahari. Jadi kalimat Allahu Akbar, kalimat takbir adalah kalimat tajalli. Tajalli itu sifatnya apa? Menghapus selain sidin. Menghapus masih wallah. Karena selain Allah habaan mansura gitu ta. Anu bu untunglah sebenarnya di dalam kitab tuh bu untungnya mak ingat nahogin kada boleh sembahyang. Mak ingat fiil fa'il. Allahu Akbar. Allah tuh mubtada jar akbar tuh jadi habar. Mak i'rab. Ya anu punya apalagi mak ingat babul haid. Gitu tuh nang Ahmad Ghazali itu muparakah lawan dasanak Muhammad Al Ghazali itu. Nah pagerang kakak tak ingat babul haid. Apa palitan sidin mulai ujung rambut ke betis darah beikong. Madah mah ingat babul haid, mah ingat fikih buntung, mah ingat ilmu buntung ay. Apalagi mah ingat nang katara, anak acel. Ada kalau katara ngarannya di mah hendak masuk tenaga dalam. Paham ya ikan tak? Artinya sama ini aja dah, punya Allahu Akbar, punya hilang akan pang selain Allah. Sebagaimana matahari menghilangkan seluruh ambayang. Ya dunia ini ambayang. Dunia ini ambayang. Jadi ambayang tuh kada usah diingat. Cahaya bulan, cahaya bintang aja hilang dapatnya matahari, apalagi si ambayang. Nah sama itu. Mak ingat akhirat aja kada boleh, apalagi mak ingat dunia. Mak ingat ilmu aja kada boleh, apalagi mak ingat maksiat. Nah sama itu. Jadi sembahyang tuh khusus mak ingat Allah. Mudahan ditolongi. Satu. Yang kedua, dan kalimat tahmid. Tahmid itu berarti yakni alhamdulillah. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Ada kalau alhamdulillah katsira. Nah, adalah kalimat tahliyah. Tahali. Tahali itu seperti perhiasan. Perhiasan pada perempuan yang cantik. Orang tuh sudah bungas, bertambah pulang berpupur, membungas bener. Mudahan dapat bini bungas. Inya bungas menurut Ibnu Hajar kada sama bungas menurut Imam Ramli. Nah. Coba buka I'anah Talibin juz 3 masalah kitab nikah tuh. Bida itu tak. Itu tak bidanya nya hilafiyah tak. Dinta. Cuma ulun kalumpanan punya sama ini. Salah satu daripada mereka ada yang berpendapat dikehendaki bungas di situ bungas akhlak.
bungas budi pekerti. Pameo lo buntung lah. Biar bini itu bu untungnya sederhana aja. Hidung kada kayak Arab. Umpama mata kada kayak orang Arab. Orang mata galak, hidung mancong. Kita Indonesia ini sederhana. Cuma berhidung ay. Kawah aja tuh diandaki kacamata. Mun kada berhidung lulu ini apa memaham? Berhidung aja kayak kalau sekalipun kada mencungit ada mencungit inya dinteta nah jinta sekalipun kita sederhana yang penting kelakuan baik daripada hidung mancong mata galak orangnya bungas soalnya maling sandal ada bagus ya kalah dinteta bu untungnya itu janang bebinian orang kampung anu guru anu rajar laki ulun tuh bujurai orangnya hirang apa kepahumaan hari-hari lutung laki tuh lambat bulik sanja tuh sayang bini mencari kalau korabah di pahumaan dicari bejukong itu kan dicari sakalinya laki belingai parang panjang maitihi bini datang kurihing laki sakalinya bini terujuk laki astagfirullahaladzim jar aku ding ujian nang bini aku ngira tunggul jar itu jahat benar aku ngira tunggul jar mantang-mantang laki hirang ini kan sore itu kan sanja kalau sanja itu kan kadak tambah laki hirang orang maras laki aku ngira tunggul jar. Jadi guru anurai ulun tuh laki ulun tuh bujurai orangnya hirang. Cuma ulun sayang. Inya tuh Arjuna ulun. Nah pagerang sabungas-bungas guru laki orang kada kawa disuruh nukar minyak angin. Munya ulun sakit kepala. Ya kalau cobaan ada. Oi tukar-tukar minyak angin urutakan muha aja orang. Laki ulun sahirang-hirang kawa disuruh. Nya laki siden. Bujur juga lah, bujur juga. Nah, ditetap bu untungnya lah. Jadi oleh karena itu, mudahan kita tuh mengkawa tuh kayak Nabi Yusuf panglah rupa bungas ahlak bungas. Jangan bungas kayak Arjuna. Arjuna tuh bungas kalau kisah Mahabharata. Cuma Arjuna tuh ahlak kada baik. Arah disariki orang Mahabharata. Mengapa gerang coba pian melihat film Mahabharata Arjuna tuh membunuh gurunya pian punya bisa menonton film Mahabharata kan bisa sekolah anu kitab hamu talaah belajar Arjuna tuh buntungnya membunuh peguruan karena gurunya Arjuna nang melajari memanah tuh 4 Pandawa di sebelah itu gurunya tuh mati karena panahnya. Berarti Arjuna tuh kada bagus akhlak. Dilajari memanah guru di panahnya. Berarti Arjuna tuh rupa bungas cuma akhlak kada bungas. Baik Yusuf daripada Arjuna. Jadi ikam jangan hakon jadi Arjuna, jadilah Yusuf. Gitu. Anu kami guru Yusuf kada bungas. Nah. Akhlaknya berang. Mudahan kita akhlak mulia. Gitu. Nah cuma ada juga ulama berpendapat arti bungas itu diserupa pulangan. Munya kada Ramli itu Ibnu Hajar tuh lah. Nya 2 aja gitu. Ada juga madahkan rupa gitu. Jadi ada yang menyambat kaduduanya gitu. Jadi sama ini aja dah babinian itu mun bungas lalu inya beperhiasan betambah kada bungas. Betambah pian bu untungnya wayah ini nah babinian kada bungas saja wah ini bungas coba jingok TikTok nggak tertawa berarti rancang melihat kada bungas orangnya hirang mas cuman nang imbah nang dipalit-palitnya sekali jauh bahasa orang ya Allah bungas bener. Orang kedua sekolah itu kada guru aja dasar orang yang tadi juga han berarti menunjukkan make up apa ngarannya make up apa orang yang nyebut tutorial kan ngarannya
Buntung kam. Jadi dasar bujur Nabi Muhammad toh. Ujar Nabi Muhammad kaina babinian akhir zaman. Bungas. Mengapa gerang? Yang mau ulah bungas siapa tadi? Pupur. Ikam pupur mau ulah bungas. Hapi mau ulah bungas. Gambarnya tuh. Pokoknya kam akhir zaman ini bungas. Sama itu pang sudah. Akhir zaman tuh apalagi sudah bungas berdahulu ya Allah. Andi tetap. Mudahan akhlak kita baik. Nah sambungannya. Itu namanya tahali katanya. Dalilnya wa innaka la'ala khuluqin azim. Artinya dan bahwasanya engkau wahai Muhammad sesungguhnya di atas akhlak yang agung, di atas akhlak yang mulia. Ini namanya tahali. Tahali itu artinya berakhlak mahmudah gitu. Jadi Bu Untung berarti pahamannya sama ini. Siapa orang yang dipuji? Orang yang dipuji itu orang yang jamil. Oleh karena itu alhamdulillahatan sanaun jamil. Pujian secara lugat itu adalah sanaun jamil. Berarti orang yang dipuji itu pasti jamil. Munya kada jamil kada dipuji ngarannya. Itu ngarannya ma'ambung. Ma'ambung tau lah. Orang tuh kada buruk di kiau, di kiau guru jangan. Wala kawan kada wali jangan di kiau wali. Itu tuh ma'ambung ngarannya. Minta. Kita masuki acara inti ceramah agama oleh kawan kita seangkatan sekolah, al-alim al-alamah al-fadil al-marhum. Nah, sarik kurang. Tarik orang jadi memuji itu punya kalimpatan tuh hukum mawaddah. Pamai kalau beruntung lah nah itu ngarannya kada sanaun jamil ngarannya bujur juga lah gitu. Jadi oleh karena itu sekali lagi jadi bungas itu ada dua, ada bungas hati, ada bungas rupa. Nabi Muhammad kada duanya kada khalqan wa khuluqan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kada gampangan Nabi Muhammad ahlaknya langkar, rupa sidin langkar, suara langkar, masya Allah. Mun ada orang kada beriman lawan Nabi Muhammad itu kada salah Nabi Muhammad, salah Abu Jahal. Wadai bingka sing nyamanan dipadahkan pahit, salah muntung saurang. Pamai kalau pandirulan. Nah itu Abu Jahal yang salah hati, ada hasad di hati itu Nah, dan kalimat tasbih ulang, sambungannya di bawah. Dan kalimat tasbih yakni subhanallah adalah kalimat tahalli. Anu mudahan paham lah. Jadi ada tahalli, ada tahalli, ada tajalli. Dinta. Ini kayaknya di doa iftitah ini namanya tanazzul. Tanazzul itu dari atas turun ke bawah. Kalau kita tuntung sembahyang subhanallah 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 itu bukan tanazul, itu taraki. Kita kan mulai subhanallah kala subhanallah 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 alhamdulillah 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 Allahu akbar Allahu akbar. Sebenarnya kelas tuh mulai kayak itunya subhanallah dulu. Maha suci dulu, mudahan hati kita bereseh. Jangan ada riya, jangan ada ujub, jangan ada sombong. Amin. Hanya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Allah, masukkan tawadhu, masukkan qanaah, masukkan sabar syukur, masukkan pemurah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hanyar Allahu akbar, Allah hanyar tajalli. Napa tajallinya? Jangan merasa saurang nang pemurah, jangan merasa saurang nang sabar, jangan merasa saurang nang syukur, jangan merasa saurang nang alim. Nang alim itu Allah. Paham sudah pandirolan? Itu berarti adapun di Allahu akbar kabira itu tanazul turun kan Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kan turun kan? Allahu akbar kabira walhamdulillah dari tajalli turun ke takhalli turun tahalli hapuang turun kepada takhalli. Kalau tuntung sembahyang takhalli tajalli sama itu. Nah, sudah. Dan kalimat tasbih yakni subhanallah adalah kalimat takhalli, seperti petani yang kotor
Lalu ia mandi pada air terjun dengan sabun. Airnya air terjun pulang. Wih. Air terjun itu kan sifatnya menimbak besabun pulang. Di mapak ada bersih bu untungnya. Itu ada gampangan. Nah, jadi tak kalimat tasbih itu sama itu. Anu jadi ulun pasan sebenarnya ada biji tasbih ada. Nah, anu nih kita lah usahakan munya mengatik tasbih, ulun pasan katik tasbih pakai telunjuk. Nah, pakai telunjuk sebenarnya. Nah, jadi subhanallah, subhanallah, subhanallah pakai telunjuk. Karena bu untungnya 5 jari ini yang uratnya sampai ke ujung hati telunjuk. Oleh karena itu dipikih telunjuk ini disebut musabbihah. Orang yang bertasbih. Paham ya lah? Jadi ini musabbihah. Jadi usahakan telunjuk. Nah, subhanallah, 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 subhanallah. Ini nih pakai telunjuk lah. Pakai telunjuk. Jangan pakai ibu. Nya ada orang mengatik tasbih lawan ibu. Beundur pulang. Arat banget. Subhanallah, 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 subhanallah. Ika manusia banyak nih macam-macam. Mukhtalifun alwanuhu isim fa'il ba'amal. Macam-macam. Macam-macam makhluknya itu tak. Lawan. Kalau nang tasbih elektrik ada apa-apalah memicik sama itu tasbih elektrik. Ini kan biji tasbih nang subah ini nah. Pakai ibu lah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nah, di nang langkarnya tak. Nah sebutin. Munyapian pulang bertasbih lawan jeriji pulang. Lawan jeriji kada memakai biji tasbih. Usahakan buntungnya bertasbih 33 tuh mulai telunjuk. Mirip natak kuku. Usahakan dari bawah naik ke atas. Tapaulan mudahan rezeki naik, ilmu naik, pangkat naik. Alhamdulillah dari bawah naik ke atas. Usahakan mulai telunjuk. Jadi subhanallah ya Rabbi subhanallah subhanallah subhanallah. Ulun yakin kebanyakan orang bertasbih pakai jeriji mulai kelingking. Rasakan masing-masing ulun yakin mulai kelingking. Subhanallah. Ya kalau kelingking lah. Nah, mudah-mudahan berkat berdengar malam ini ada perubahan. Nah, pegerang usahakan mengatik tasbih pakai jari mulai telunjuk dan akhirnya telunjuk. Nabi Muhammad itu awal, Nabi Muhammad itu akhir. Awal pemulaan jadi nabi, akhir dibangkit jadi nabi. Jadi ilahi rabbi subhanallah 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 15 lah. Subhanallah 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 30 lah. Subhanallah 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 33. Berarti ini awal, ini akhir. Mudahan paham. Huwal awal, huwal akhir. Ulun lihat di Fathul Mu'in i'anah talibin ujar Habib Abu Bakar Syatta, Nabi Muhammad itu seperti buah kasamarah, kayak banih. Banih itu awal, banih itu akhir. Biasanya orang pemulaan bahuma banih kalau direndam. Yang direndam apa? Banih kalau yang di apa diampak kah dipotong kah guru ngarannya tuh gitu. Kalau orang pahuluan diluangi dibuati itu napa ngarannya tuh menaradak. Nah menaradak kalau kami hulu sungai itu kada menaradak, kami mengutung tuh tanah tuh dilicak-licaki dihambur karena hanyar disusuk, hanyar diampak gitu. Jadi mengapa jadi ampaknya kan pak berbunyi ngarannya ampak. Inta kalau orang nang bebulat itu tadi menaradak lah. Nah menaradak ngarannya. Nang ditaradak nah banih kala yang direndam apa tadi? Banih, yang ditaradak banih, nang dikutung banih. Ketika tumbuh bebuah nang dikatam apa? Banih. Banih itu huwal awal huwal akhir. Mudahan Nabi Muhammad tuh kayak itu. Nabi Muhammad tuh huwal awal huwal akhir. Jadi di mana aja kita kemudian kawan memandang nurnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu huwal awal huwal akhir. Nah kayak apa benih yang direndam benih nang dikatam. Ada mau dikatam kanas. Kan ditanam benih. Jadi Nabi Muhammad itu huwal awal huwal akhir. Jadi usahakan bertasbih itu subhanallah mulai telunjuk. Jadi telunjuk awal, telunjuk akhir. Karena nur Nabi Muhammad anaknya ditelunjuk. Mirip natak koko kan telunjuk berdahulu. Mudahan paham. Sebuting lagi.
Ketika kita membaca subhanallah, ingat akan doa lah, kan doa iftitah. Kata-kata doa iftitah berarti Allahu Akbar kabira doa kada. Walhamdulillahi katsira doa kada. Walhamdulillah wa subhanallahi bukrata wa asila doa kada. Ngarannya gin doa iftitah. Jadi munnya doa iftitah ini namanya su'alul ibadah, ulahakan du'aul ibadah, ulahakan di ati du'aus su'al. Sama ini. Ilahi Rabbi subhanallah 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 subhanallah. Muntung subhanallah maha suci Allah di dalam hati ya Allah, sucikan hati ulun ya Allah, sucikan hati ulun ya Allah, sucikan hati ulun ya Allah. Ini namanya habariyah lapas. Insaiyah makna. Siapa yang belajar balaghah di sini? Paham menirulan? Nang kayak kuitan nak ari nak kayak muro di luar. Ari muro tuh tatapasan di luar. Itu bahabar kuitan. Ujar nak anak iya kabah aja. Itu bungo. Ini kayaknya kada kawa kada beger gajing ini nih. Oh ilah aja. Nah, orang ambilakan gergaji, ambilakan tuh amar. Orang putiki tatapasan putiki itu amar. Sudah paham? Ya abah guru sakumpul surah Al-Kahfi itu kisah Ashabul Kahfi itu amar halwat amar ujlah jadi dia. Mudahan paham insyaallah. Jadi terkadang di dalam kisah itu ada perintah. Sama dengan subhanallah cocok doa iftitah. Kita gin bingung juga di mana doanya. Jakanya Allahumma ba'idni bainana kama ba'atta. Nang kaya doa iftitah Muhammadiyah itu asli doa. Kan Muhammadiyah iftitahnya itu Allahumma ba'id. Kalau kita Allah berkabira. Cuma kita tetap menyambat doa iftitah. Cuma nang bingung tuh doanya mana? Sudah paham? Doanya di sini. Di sini nah doanya. Jadi ketika kita nang subhanallah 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 dalam hati ya Allah, berasihakan hati ulun ya Allah, buang pemalar ya Allah, buang penyarikan ya Allah, subhanallah maha suci Allah, maha suci Allah, sucikan hati ulun ya Allah. Sudah paham pian? Nah kemudian alhamdulillah kala. Jadi kita alhamdulillah alhamdulillah ya Allah, tanamkan sifat mahmudah ya Allah. Tanamkan sifat yang bungas ya Allah. Sifat sabar, syukur, ridha, tawakal. Tanamkan di hati ulun ya Allah. Subhanallah, alhamdulillah. Itu Allahu Akbar. Dalam hati ya Allah. Ampun pian ya Allah. Jangan ulah sombong ulun ya Allah. Sabar, syukur tu ampun pian ya Allah. Jangan sombong ulun ya Allah. Dintu. Mudahan paham insyaallah. Insyaallah paham benar buntung. Nah ditata. Nah kemudian pulang dalilnya fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzanbik walil mu'minina wal mu'minat. Artinya maka ketahui olehmu wahai Muhammad akan bahwasanya tiada ada Tuhan kecuali Allah, dan minta ampunlah kamu karena rasa dosa kamu dan dosa umat kamu daripada kaum mukminin laki-laki dan kaum mukmin perempuan. Inilah akhlak Nabi Muhammad. Kemudian makna ini wajah tu selagi akan datang. Biar sedikit mudahan tatanam di hati. Amin ya Allah. Inilah berkat ilmu insyaallah. Nggih. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak bu umrah haji, mudahan dapat bini nang salihah, anak cucu kita salihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan makhluk, jangan ada hutang lawan Tuhan. Al-Fatihah.